Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Mateus. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba ema sira dadolen ida: Reinu lalehan nian hanesan ema ida ne'ebé kuda fini di'ak iha nia to'os. Wainhira nia toba, ema aat ida mai kuda du'ut aat iha trigu nia leet, hafoin bá tiha. Bainhira trigu sa'e mai hodi fó folin, mosu mós du'ut aat. To'os-na'in nia atan sira dehan ba nia: Na'i, ita la kuda de'it fini di'ak iha to'os? Oinsá moris mós du'ut aat? Na'i hatán: Ema aat ida mak halo. Atan sira simu ba nia: Ita hakarak ami bá foki tiha du'ut aat? To'os-na'in dehan: Keta, keta halo. Imi fokit du'ut aat, fokit mós trigu. Husik sira moris hamutuk to'o loron atu sohi. Iha loron ne'e, ha'u sei dehan ba ema sira: Hili uluk du'ut aat, kesi hamutuk tiha atu sunu. Hafoin, hili trigu hodi tau hamutuk iha uma. Lia Maksoin. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Liturjia ba Domingu Kmanek ida-ne'e konvida ita atu deskobre Na'i Maromak nia domin no nia mizerikórdia ne'ebé hasulin mai ita la iha nia rohan. Dala wa'in ita la'o sees husi koridór domin Maromak nian ne'e, no ita haluhan Maromak nia laran-luak sira iha ita-nia moris. Até to'o ita la tau Maromak iha ita-nia moris, hodi hasees ita-nia an hodi moris tuir ita-nia liberdade. Ita uza liberdade ne'ebé Na'i Maromak fó hodi moris tuir ita-nia hakarak rasik, hodi hamout ita-nia an iha sala nia laran. Rekoñesimentu ba ita-nia hahalok sira, hodi hafalun ita-nia moris iha idolatria no imoralidade, no haluhan atu bele to'o iha reinu lalehan. Reinu lalehan hatudu liuhusi ita-nia asaun no prátika sira iha mundu ne'e. Karik ita la fó importánsia ba ita-nia lala'ok sira iha mundu ne'e, mak ita mós sei la alkansa reinu lalehan. Reinu lalehan ezije ita-nia sakrifísiu no pasiénsia, hodi hatudu no halo di'ak iha moris ne'e tuir Maromak nia vontade. Maibé dala wa'in ita hatudu liu ita-nia arrogánsia no egoízmu hodi haluhan ita-nia an katak ita ema peregrinu ne'ebé sei bá to'o reinu lalehan, no la kumpre ita-nia obediénsia ba Maromak. Será que Na'i Maromak nafatin hatudu nia laran-luak no domin mai ita? Livru Sabedoria nian fanun ita hotu atu fó atensaun no konsiderasaun ba ita-nia hahalok sira, atu ita bele moris tuir Maromak nia vontade no nia domin tomak. Maske ita hatudu ita-nia arrogánsia sira aas liu Na'i Maromak nia vontade, maibé Na'i Maromak nafatin hatudu nia laran-luak mai ita. Tan ne'e, konteúdu husi livru Sabedoria nian hato'o mai ita kona-ba oinsá Maromak nia povu ne'ebé dala barak fila kotuk ba Maromak, hodi adora maromak seluk no prátika imorál sira, la moris tuir justisa Na'i nian. Maibé Na'i Maromak nafatin hatudu ninia bondade, mizerikórdia, hodi la fó kastigu, maibé hatudu nafatin nia laran-luak. Liuhusi Maromak nia laran-luak ne'e, atu hanorin ita atu bele halo konversaun ba ita-nia hahalok aat sira, atu bele alkansa salvasaun hodi haksolok iha reinu lalehan. Nune'e iha segunda leitura, São Paulo propoin katekeze kona-ba dalan atu hetan salvasaun nian, ne'ebé Na'i Maromak oferese mai ita ema. Nia haktuir katak salvasaun ne'e dom gratuita Maromak nian mai ita, nu'udar frutu husi bondade no domin Maromak nian. No salvasaun ne'e to'o mai ita hotu liuhusi Na'i Jesus Kristu, ne'ebé atua liuhusi Espíritu ne'ebé Na'i Jesus hasulin, ba hirak ne'ebé mak hola parte iha ninia projetu no hatama nia an iha ninia komunidade reinu ida-ne'e nian. Tanba ne'e, São Paulo konvida ita atu deside moris tuir obra Espíritu Na'i nian, ne'ebé ezije ita-nia padesimentu, halo renúnsia, purifikasaun, atu nune'e Espíritu Na'i nian bele hafoun ita-nia moris, atu bele halo tuir Maromak nia vontade, liuhusi ita-nia esforsu an, hodi husu Na'i nia tulun no grasa. No husik ita-nia an atu Espíritu Na'i nian mak orienta ita-nia moris. No tau ita an iha domin Maromak nian ho ita-nia konsiénsia tomak. Atu nune'e hasoru difikuldade sira, Na'i Maromak sempre hamutuk ho ita, no Nia sempre hakuak ita ho Nia domin tomak, hodi oferese Nia laran-luak mai ita inkondisionalmente no gratuita, atu ita hotu bele hetan salvasaun. Wainhira ita moris tuir Na'i nia Espíritu, lori ita sai husi dezafiu sira, no hasai ita husi egoízmu, orgullu ba an rasik, ita-nia autodefeza sira, hodi halo ita sai umana ne'ebé simples iha Na'i nia futar oin. Ho ita-nia umilde no simplisidade, halo ita hola parte iha reinu Maromak nian ne'e. Tanba ne'e, Na'i Jesus afirma mai ita hotu katak, reinu lalehan nian hanesan ema ida ne'ebé kuda fini di'ak iha to'os laran. Na'i Jesus nia afirmasaun kona-ba reinu lalehan, ai-knanoik atu lori ita ba komprende didi'ak sentidu husi dadolin ne'e. Iha kontestu ministériu Na'i Jesus nian, Na'i Jesus hakarak ko'alia ba eskriba sira, tan dala barak sira observa Na'i Maromak nia konvivénsia sira hamutuk ho ema maksalak no ema kondenavel sira hodi han hamutuk ho sira. Tan sira-nia haree ba Na'i Jesus nia konvíviu ne'e mak halo sira la aseita atitude Jesus nian, tan la tuir lei ne'ebé estabelese ona, katak ema hirak ne'ebé halo sala labele pertense ba Na'i nia povu. Husi ne'e Jesus ko'alia ba sira ho ai-knanoik, hodi esplika ba sira katak, Na'i Maromak la esklui no halo destruisaun ba ema sala-na'in sira. Maibé, Na'i Maromak nafatin hadomi nia ema sira ho nia laran-luak no domin tomak, atu nune'e bele fó oportunidade ba sira hodi bele hadi'a sira-nia hahalok moris nian. Atu nune'e sira bele integra an iha komunidade ida iha reinu Maromak nian. Tan Na'i Maromak iha ona planu salvasaun no grasa tomak ne'ebé gratuitamente ba ema hotu. Importante mak ema rekoñese ninia hahalok sira atu bele fila ba Na'i Maromak. Tanba to'o iha fim do mundo, ema ida-idak sei hatán ba ninia hahalok sira ne'ebé halo iha mundu ne'e. Hanesan iha parábola haktuir katak, Na'i Maromak rasik mak to'os-na'in ne'ebé laran-luak no pasiente, hodi fó oportunidade ba ema hotu. No lakohi ema mate tan pekadu, maibé hakarak ema halo konversaun ba pekadu sira. No atan mak fiar-na'in sira ne'ebé obedese totál ba Na'i Maromak iha sira-nia moris tomak, hodi serví iha Na'i nia to'os. La hatene sira-nia kolen no la sura sira-nia sakrifísiu, hodi fó an atu serví nafatin. To'os reprezenta mundu ne'ebé ita horik ba ho ninia istória, iha ne'ebé eziste mós fini no du'ut aat sira. Maluk sarani doben sira, husi leitura tolu ne'e lori ita hotu ba reflete hamutuk kona-ba Maromak nia laran-luak mai ita ema no hakarak lori ita hotu ba moris no hela iha reinu lalehan nian. Reinu lalehan eziste ona iha ita ida-idak nia asaun moris nian. Ita dala barak hanoin dook katak reinu lalehan ne'e ita mate ona mak foin bele hatene. Maibé Na'i Jesus hatudu ona mai ita hotu katak, wainhira ita moris iha mundu ne'e, ita-nia asaun sira nakonu ho violénsia, diskriminasaun, injustisa, imoralidade no seluk tan, sira-ne'e hotu hatudu no fó ona sinál mai ita katak ita la soi atu hola parte iha reinu lalehan. Tan ita seidauk halo konversaun ba ita-nia hahalok aat sira. Tan reinu lalehan ne'e hatudu ona iha ita-nia prosesu de peregrinasaun ida-ne'e. Se ita halo di'ak ba maluk sira no tuir Maromak nia vontade, ita mós soi ona iha reinu lalehan. Tanba ne'e, Na'i Maromak konvida ita hotu atu halo nafatin buat di'ak iha ita-nia moris, hodi labele lakon konfiansa no esperansa nafatin ba Na'i, tan nia laran-luak no domin ba ita la nahas. Amen.